San Mateo, Kapitulo 11. Kalpasan ti panangbilin ni Jesus kadagiti 12 nga adalanna, pimmanaw iti dayta a lugar tapno mapan mangisuro ken mangasaba kadagiti il-ili nga asideg sadiay. Adda ni Juan a mammuniag iti pagbaludan idi nadamagna dagiti ar-aramiden ni Cristo, ket imbaonna ken ni Jesus ti sumagmamano kadagiti adalanna. "Sika kadi ti umayto a kas inkaskasaba ni Juan, wenno agpadaankami iti sabali?" sinaludsodda kenkuana. Simmungbat ni Jesus, "Agsublikayo ken ni Juan ket ibagayo kenkuana ti mangngeg ken makitayo. Makakita dagiti bulsek, makapagna dagiti pilay, mapaimbag dagiti agkukutel, makangngeg dagiti tuleng, mapagungar dagiti natay, ket maikaskasaba ti Naimbag a Damag kadagiti napanglaw. Nagasat ti tao a di agduadua kaniak." Idi pumanaw dagiti adalan, nagsao ni Jesus kadagiti tattao maipapan ken ni Juan. "Idi napankayo ken ni Juan idiay let-ang, ania aya ti ninamnamayo a makita? Maysa a runo a mayang-angin? Ania kadi ti napanyo kinita? Maysa a tao a nagkawes iti napintas a pagan-anay? Kinapudnona, palasio ti pagnaedan dagiti agkawes iti kasta. Ibagayo man, aniat' napananyo kinita? Profeta? Wen, ibagak kadakayo, nangnangruna pay ngem profeta ti nakitayo. Ta ni Juan ti sarsaritaen daytoy a paset ti Nasantoan a Surat: 'Adtoy ti babaonek,' kuna ti Dios. 'Ibaonko nga umun-una ngem sika tapno isaganana ti dalanmo.' Laglagipenyo a kadagiti amin a tao a nayanak, awan ti nangnangruna ngem ni Juan a Mammuniag. Nupay kasta, natantan-ok ngem isu ti kanumoan iti Pagarian ti langit. Manipud idi inkasaba ni Juan ti mensahena agingga ita, nagsagaba iti napalalo a pannakaidadanes ti Pagarian ti langit ken kayat a rabsuten dagiti narungsot a tattao. Agingga iti tiempo ni Juan, amin dagiti profeta ken ti Linteg ni Moises nagsaoda iti maipapan iti Pagarian. No patienyo ti saoda, ni Juan ti Elias a naipadto ti yaayna. Dumngeg ngarud ti siasinoman nga addaan pannakaawat. Ngem ania ti pangipadaak kadagiti tattao kadagitoy nga aldaw? Kasda la ubbing nga agtugtugaw iti tiendaan. Ipukkaw ti maysa a grupo kadagiti kaay-ayamda. 'Nagtukarkami iti naragsak, ngem dikay nagsala. Nagkantakami iti naliday, ngem dikay nagsangit.' Immay ni Juan ket nagay-ayunar ken saan nga immin-inum iti arak, ket kunkuna dagiti tattao nga isu ket linuganan ti demonio. Immay ti Anak ti Tao. Nangnangan ken immin-inum, ket kunkunada, 'Kitaenyo daytoy a tao, narawet ken mammartek. Gayyem dagiti agsingsingir iti buis ken dadduma pay a dakes a tattao.' Nupay kasta, maipakita ti kinasirib ti Dios babaen kadagiti gapuananna." Binabbalaw ni Jesus dagiti il-ili a nakaaramidan ti kaaduan kadagiti milagrona, agsipud ta di nagbabawi dagiti tattao kadagiti basbasolda. "Asikanto pay, Corazin! Asikanto met, Betsaida! No naaramid koma idiay Tiro ken Sidon dagiti milagro a naaramid kadakayo, nabayag koman nga impakita dagiti tattao sadiay ti panagbabawida babaen iti panagkawesda iti nakersang ken ti panangwarakiwakda iti dapu kadagiti bagbagida. Laglagipenyo ngarud nga inton Aldaw ti Panangukom, nalaglag-anton ti panangdusa ti Dios iti Tiro ken Sidon ngem ti panangdusana kadakayo. Ket sika met, Capernaum, kayatmo kadi ti maitan-ok sadi langit? Saan a mabalin! Maitappuakkanto idiay infierno. No idiay koma Sodoma ti nakaaramidan dagiti milagro a naaramid iti yanmo, adda koma pay laeng ita ti Sodoma. Laglagipem ngarud nga inton umay ti Aldaw ti Panangukom, Nalaglag-anto ti panangdusa ti Dios iti Sodoma ngem ti panangdusana kenka." Iti dayta a tiempo, kinuna ni Jesus, "Agyamanak kenka, Ama nga Apo ti langit ken daga, ta impakitam kadagiti awan adalna ti inlemmengmo kadagiti mamasirib ken kadagiti nasaririt. Wen, Ama, naaramid daytoy ta isu ti pagayatam. Inted kaniak ni Amak ti isuamin a banag. Awan ti makaam-ammo iti Anak no di laeng ti Ama. Awan met ti makaam-ammo iti Ama no di laeng ti Anak ken dagiti kayat ti Anak a pangipakaammoan kenkuana. Umaykayo kaniak, dakayo amin a nabannog ken madagdagsenan, ket paginanaenkayo. Alaenyo ti sangolko, ket agsursurokayo kaniak agsipud ta naemma ken napakumbabaak. Ket masarakanyonto ti inana. Ta nanam-ay ti sangol nga itedko kadakayo, ket nalag-an ti awit nga ipabaklayko kadakayo."